Мифтахиддин Аҡмулла нәсихәттәр. Иң әүәл кәрәк нәмә иман тигән. Әхирәт эштәренә инан тигән. Хоҙай кисер мине тигән менән эш бөтмәйҙер. Иман шартын өйрәнмәһә, Иван тигән. Икенсе ҡиммәт нәмә күңел тигән. Күңеле боҙоҡ әҙәмдән төңөл тигән. Боҙоҡҡа ер өҫтөнән аҫты артыҡ. Булмаһа күңел таҙа, күмел тигән. Өсөнсө ҡиммәт нәмә аҡыл тигән. Аҡылһыҙҙа тәүфиҡ яғы таҡыр тигән. Аҙ эшкә асыуланып динен боҙор. Иманын көфөрлөккә һатыр тигән. Дүртенсе ҡиммәт нәмә шөкөр тигән. Ниғмәткә шөкөрһөҙлөк көфөр тигән. Ятҡан ерҙән Хоҙай кисер тигән хурлыҡ, сәбәп эҙләп төҙ юл менән йүгер тигән. Бишенсе ҡиммәт нәмә әҙәп тигән. Әҙәп тигән мөхәббәткә сәбәп тигән. Көфөрлөк әҙәплелә тормағандай, әҙәпһеҙҙә иман тороу ғәжәп тигән. Алтынсы ҡиммәт нәмә сабыр тигән. Сабыр кеше моратын табыр тигән. Һәр эштә сабырһыҙҙың төбө хурлык. Сабырһыҙлык башҡа бәлә һалыр тигән. Етенсе ҡиммәт нәмә ихлас. Ихласһыҙҙың эше ҡабул булмаҫ тигән. Аҡыллылар ошо һүҙҙе белһә кәрәк. Иман, аҡыл, әҙәп, ихлас, юлдаш тигән.